Prozent. Wann d'Chamber kee Spigelbild vun eiser Gesellschaft ass, Här Gibéryen, dann erkläert dat sech zu engem gudden Deel och duerch eise Wahlsystem, dee mer hunn, e System mat 4 Wahlbezierker, deen och Panachage erméiglecht. Firwat eigentlech net eng Circonscription unique mat blockéierte Lëschten? Bah, ech menge mir hunn eis dat als Partei och laang iwwerluet a mir wäerten dëser Deeg esouguer eng Décisioun huelen, wou mer eng gewësse Korrektur an eiser Opinioun do huelen. Mir hu bis och elo ëmmer derfir plädéiert, datt am Fong sollten déi 4 Wahlbezierker bäibehale ginn, fir domat eng gewësse Garantie ze hunn, datt och all Bezierk an der Chamber vertratt ass. Elo wësse mer awer, datt mer an der Chamber d'Politik geännert huet iwwert déi Joren a mir maachen haut keng Politik méi fir de Süden oder fir den Zentrum oder fir den Norden oder fir den Osten, soudatt mir och wäerten elo an Zukunft derfir plädéieren, fir nëmme méi ee Wahlbezierk hei am Land ze maachen, wou dann eben och déi Ongerechtegkeeten, déi eben do bestinn an deene 4, duerch déi 4 Wahlbezierker, wou ee muss wëssen, datt een am Norde muss 10 Prozent hu fir ee Mandat, am Oste muss een esouguer 12, 13 Prozent hunn fir ee Mandat, datt dat ewechfält an virun allem déi kleng Parteie benodeelegt ginn. Mir hätten alkes bei enger Circonscription unique, hätte mir als adr ee bis zwee Mandater weider gehat. Mee dat kënnt aus enger Zäit och, wou dat Gesetz gemeet ginn ass, wou aner Parteien eleng d'Soen am Land haten an déi och e System opgebaut huet, deen hinnen eng gewësse Garantie ginn huet an op där aner Säit och verhënnert huet, datt den aner Parteie flächendeckend kinnten an d'Chamber kommen. Mee un der Méiglechkeet ze panachéiere géift Der awer festhale wëllen? Un der Méiglechkeet fir ze panachéieren, ech mengen, dat gehéiert e bëssen zum Lëtzebuerger Wahlsystem, dat bleift sécherlech bestoen. Dat ass jo e bësse schued, Wann Parteie mat Spëtzekandidaten an d'Wahle ginn, egal wat fir eng Partei dat dat ass, datt am Fong an 3 Bezierker d'Leit iwwerhaapt net kënnen en Urteel fällen iwwert de Spëtzekandidat, an ech mengen duerch eng Circonscription unique giff dat och ewechfalen, da kéint ee wierklech soen, hei dat do ass déi Persoun, déi ass vum ganze Land an deementsprechend ass déi gestëmmt ginn. Dat ass och elo de Fall net. D'Representatioun vu Fraen ass och éiweg en Thema an deem Kontext. Wéi vill Frae wäerten dann Zum Beispill, ech denke mat Iech op der ADR-Lëscht fir d'Europawale figuréieren, déi dës Woch virgestallt gëtt. Dat gëtt eréischt muar den Owend an eisem Nationalcomité decidéiert an ech wëll där Decisioun selbstverständlech net virgräifen. Et ass ëmmer e Versuch wäert. Ech wëll awer soen, datt bei de Chamberswale mir déi Partei waren, déi déi zweetmeescht Fraen elo schonn zweemol hannereneen, déi lescht Kéier ware mer bal souguer op 50 Prozent erukomm, mer haten souguer ee Bezierk, den Zentrum, dee méi Fraen wéi Männer op der Lëscht hat. Mee et huet awer näischt um Resultat Geännert, datt en nëmme Männer an d'Chamber gewielt si ginn. Ech mengen, wann een de Reportage elo gekuckt huet, mir schwätzen eis als adr och géint Quoten aus. Zu wat Quote féiert, hu mer elo bei der Regierungsbildung jo gemierkt, wou Leit, déi am Prinzip mol net gewielt waren, awer an d'Regierung kommen, well d'Partei gesot huet, mussen awer nach déi eng oder déi aner Fra weider an d'Regierung kommen. An do sinn aner Leit, déi éischter gewielt si ginn, sinn net an d'Regierung komm. An ech mengen, dat kréie mer och net mat Quote geännert, datt der ëmmer De souveräne Wieler, deen decidéiert, wien an d'Chamber kënnt. An et kann een, mengen ech, kann ee roueg soen, datt keng Partei keng Frae wëllt op d'Lëschte kréien. Au contraire, mengen ech, all Parteie versichen e Maximum vu Fraen op d'Lëschten ze kréien. Woubäi et déi Quoten, dat huet d'Presidentin vum Fraerot am Reportage gesot, jo de facto iwwer d'Bezierker och scho gëtt. Mee dat Thema. Awer net wat d'Fraen ubelaangt. Net wat d'Fraen ubelaangt. Voilà. Haaptgrond fir Är Presenz am Studio, ech hunn et uganks gesot, sinn déi nei Dispositiounen, déi an d'Chamberreglement Wäerte stoe kommen. De Moien ass Äre Rapport an der zoustänneger Reglementskommissioun ugeholl ginn. Déi kleng Parteie kréien eng Rei Faveure gemaach, méi Riedezäit an der Plenière zum Beispill. Konkret wäert d'ADR dovu profitéieren, déi Lénk wäerten dovu profitéieren. Goung et drëm, derfir ze suergen, datt d'Leit mierken, datt et nieft der csv nach eng aner Oppositioun gëtt? Ech gi mol fir d'éischt soen, datt et menger Meenung no net eng Faveur ass, et ass e Recht. Ech menge mir sinn an enger parlamentarescher Demokratie. An et ass d'Vollek, wat seng Parteien, seng Deputéierte an d'Chamber wielt. An da kann et eiser Meenung no net sinn, datt, wéi dat an der Vergaangenheet de Fall war, eng politesch Majoritéit higeet a se hëlt enger politescher Minoritéit eng Rei vu Rechter ewech. Dat heescht, et ass also keng Faveur, mä mer kréie elo Rechter, wéi ech géif soen, déi an enger Demokratie missten als selbstverständlech sinn. Dat war bis elo net méiglech. Mir si elo an enger neier politescher Konstellatioun an déi nei Regierung war bereet, mat op dee Wee ze goen. Ech muss zwar soen, datt och an der Kommissioun d'CSV bereet war, mat op dee Wee ze goen, fir datt elo d'Deputéierte generell, well dat ass net nëmme fir d'Sensibilité politique, mee et ass och eng Rei vu Moossnamen, déi geholl si ginn, déi sämtleche 60 Deputéierten zegutt kommen. Dat ass richteg, mir kommen do nach drop, mee d'Riedezäit, déi profitéiert natierlech vun allen deene Klengen. De Prinzip ass deen heiten, datt wann een an eng Chamber gewielt gëtt, an och wann et nëmmen een ass vun enger Partei, dann ass dat eng Meenung, déi vum Vollek an d'Chamber gewielt ginn ass, an da muss och deen eenzelen Deputéierten d'Recht an d'Méiglechkeet hunn, fir déi politesch Meenung zum Ausdrock ze bréngen. Wann dann eng politesch Majoritéit higeet a seet, du bass wuel gewielt, mee mir ginn der keng Riedezäit, dann ass dat ondemokratesch. An dat gëtt elo ofgeschaaft, soudatt all politesch Gruppéierung an der Chamber, ob se grouss ass oder kleng ass, genuch Riedezäit kritt huet, fir hire politesche Message zu engem spezifesche Sujet och kënnen an enger verstänneger Zäit eriwwerzebréngen. All Deputéierten däerf an egal wéi eng Kommissiounssëtzung goen. Dat ass och haut schonn esou. Wann en zu enger Fraktioun gehéiert an net Member vun der Kommissioun ass, däerf en awer just nolauschteren. Wann en zu enger Sensibilitéit gehéiert, däerf en, souguer ouni Member ze sinn, an Zukunft matdiskutéieren. En huet natierlech kee Stëmmrecht, mee matdiskutéieren däerf en. Do ginn am Fong d'Vertrieder vun de Sensibilitéite jo souguer privilegiéiert par rapport zu deene vun de Fraktiounen. Esou kann een dat net gesinn. Wéi Der richteg gesot hutt, hunn déi 60 Deputéierten am Abléck d'Recht, fir an all Kommissioun als Observateur ze goen. Se kënnen awer net matschwätzen a kënnen net mat ofstëmmen. Hei schwätze mer vu Parteien, déi an enger Kommissioun net vertratt sinn. An dat ass bei de Sensibilitéiten de Fall. Zum Beispill a sämtleche Kommissiounen ass entweder ee vun den Lénken oder ee vun der adr vertratt. Mee souwuel déi Lénk wéi d'ADR ass net an all Kommissioun vertratt. Déi aner Parteie sinn an all Kommissioun vertratt, kënnen also do matschwätzen, hir Meenung zum Ausdrock bréngen. An hei ass am Fong gesot, fir déi Parteien, déi net Member an der Kommissioun sinn, déi hu lo net nëmme méi den Observateursstatut, mee déi kënnen och wéi all Member an der Kommissioun matdiskutéieren. War eigentlech déi Grenz vu 5 Membere fir eng Fraktioun ze bilde keen Thema? Dach, mir hunn dat vun eiser Säit ugeschnidden, mee fir do nach eppes ze änneren, war am Abléck kee politesche Konsens méiglech. Duerfir ass dat zréckgesat ginn. Et ass also elo net mat een an dee Pak vun Décisiounen, déi mer elo geholl hunn, mat agebonnen. Virun allem mir als adr hu schonn ëmmer drop higewisen, datt hei zu Lëtzebuerg d'Lat fir Fraktiounsstärkt ze kréien, datt dat déi héchst ass, déi mer iergendwéi an Europa kunnte fannen. Hei zu Lëtzebuerg muss ee 5 vu 60 Deputéierte kréien, dat entsprécht 8,3 Prozent vun de Mandater, déi ee muss hu fir Fraktiounsstärkt ze kréien. Als nächst Land kënnt Däitschland, wou gesot gëtt, muss ee 5 Prozent vun de Mandater hunn. Mir hunn aner Länner gekuckt, wéi Frankräich, wéi d'Belsch, wéi Holland, wéi d'Schwäiz, wéi d'Europaparlament, an do leien d'Tauxen iwwerall tëschent 2,6 an 3,9 Prozent vun de Mandater, fir d'Fraktiounsstärkt ze kréien. Lëtzebuerg huet also dat Duebelt verlaangt, dat Duebelt vu Mandater fir Fraktiounsstärkt ze kréien, wéi dat an allen anere Staaten de Fall ass. An och dat ass eng Manéier, déi zu enger Zäit agefouert si ginn, wou et nach quasi keng kleng Parteie gi sinn, wou am Fong déi aner Parteien deemools d'Lat esou héich geluet hunn, datt keen anere kann dorunner kommen. An ech mengen, mer mussen och doriwwer diskutéieren, fir eis do deenen anere Länner unzepassen. Et ass och nach fir mech een demokrateschen Defizit, dee mer hunn, datt mer d'Lat hei zu Lëtzebuerg esou héich leeë fir eng Fraktiounsstärkt. Wa mer géifen deen héchsten huelen, deen an Däitschland ass, 5 Prozent, da wier et schonn 3 Deputéierten. Wa mer d'Moyenne huele vun den anere Länner, da wiere mer bäi zwee Deputéierten. Dann hätt een. Nëmme Fraktiounen am Parlament haut, Stand haut. Dann hätt mer nëmme Fraktiounen am Parlament, mee dat wier dann eng Décisioun, déi d'Vollek geholl hätt. Dir hutt et och scho virdru gesot, den eenzelnen Deputéierte gëtt gestäerkt. Et geet hei net nëmmen ëm Sensibilitéiten. Firwat huet een am Fong bis elo missen zu fënnef eng Motioun ënnerschreiwen, fir se kënnen anzebréngen? Firwat huet een zu dräi misse sinn, fir eng Kommissiounssëtzung unzefroen? Et wäert an Zukunft esou sinn, datt all eenzelnen Deputéierten souwuel eng Motioun kann eleng abréngen, wéi eleng kann eng Kommissiounssëtzung ufroen. Jo, ech mengen, ech hu virdru gesot, d'Lat ass héich geluet gi bei de Fraktiounen an esou ass se an generell an der politescher Aarbecht héich geluet ginn. Et ass gesot ginn, ma dat ass einfach an enger, et kënnt aus enger Zäit, wéi ech gesot hunn, wou et nach déi kleng Parteien net gi sinn oder wou se. wou ee konnt soen, hei do entsteet eppes, wou dann déi politesch Klass deemools gesot huet, ma da komm mer leeën d'Lat emol méi héich, wa se iergendwéi erakommen, datt se dann awer net esou vill Rechter kréien wéi heibannen. Wa mer elo higinn a mer soen, datt ee kann eng Motioun oder eng Resolutioun, een eenzelen Deputéierten, an der Chamber deponéieren, dann ass dat net nëmmen e Virdeel fir déi sougenannte Sensibilité politique, mee et ass fir déi 60 Deputéiert, well soss konnt och een Deputéierten aus enger grousser Partei, wann en net an senger Partei déi 5 Ënnerschrëfte krut, konnt e keng Motioun oder Resolutioun deponéieren. Dat kënnen also elo déi 60 Deputéierten. Bäi der, fir datt eng Kommissiounssëtzung ageruff ginn, hat och elo keen Deputéierten, och keng 3, mee dat huet misste elo e Groupe politique oder e Groupe technique sinn. A lo kommen och d'Sensibilités politiques dobäi, déi et d'Recht kréien, fir datt eng Convocatioun muss gemeet gi vun enger Kommissioun mat engem Ordre du jour, deen da verlaangt gëtt. E leschte Punkt nach, Déi maximal Zuel vu Memberen an enger Kommissioun gëtt vun 13 op 14 eropgesat. Dat ass deen eenzege Punkt, op deem et e klengen Dissens gouf an der Kommissioun. Csv huet sech do enthal. Firwat? Bah, et muss ee soen, elo hate mer an eisem Reglement stoen, datt de Maximum 13 war. An der leschter Legislaturperiod waren an all Kommissioun 12 Deputéierten. Elo gëtt déi Zuel vun 13 op 14 eropgehéicht. A mam Bléck op der neier Legislaturperiod, wou mer elo dra sinn, ass de Maximum op 13. Dat heescht, d'Kommissioune bestinn net méi aus 12, mee aus 13 Memberen. Dat ergëtt sech doduerch, well an enger Kommissioun och déi politesch Majoritéit ëmmer muss eng Majoritéit behalen. Duerfir ass et eben op 13 eropgaangen. Hei ass am Fong elo vun deene Gringe verlaangt ginn oder gefrot ginn, well en déi Gréng ee Member an all Kommissioun hunn. Et ass eng Regel an der Chamber, datt déi Kommissioun, wou den zoustännege Minister ass, datt an där Kommissioun och een aus där Partei President vun der Kommissioun ass an an der Regel och bei deene Gesetzer Rapporteur vun der Kommissioun, vun deem Gesetz dann ass. Dat géif an dësem Fall bedeiten, well déi gréng Kollegen een an där Kommissioun hunn, datt dee President wier, datt de Rapporteur wier, a wa se als Partei och nach géife gären am Débat e Message ginn, da wier dat erëm dee selwechten. An duerfir ass do gesot ginn, ob een net kéint d'Méiglechkeet maachen, an net allen, mee an enger Rei vu Kommissiounen aplaz 13, 14 Deputéierten ze maachen. An doduerch kriten dann déi Gréng déi Méiglechkeet, fir eben an deene Kommissiounen, wou si de Minister stellen, mat zwee Deputéierte vertrueden ze sinn. D'CSV huet sech enthalen, well se gesot huet, si hätt léiwer, wann dat méi prezis wier, wéini datt et 14 Deputéierten, 14 Memberen an der Kommissioun sinn, net datt do eng Willkür giff entstoen, datt do à la tête du client giff decidéiert ginn, wéini et der 13 a wéini datt der 14 ginn. Déi aner Woch wäerten déi Changementer am Reglement do duerch d'Chamber-Plenière goen. Här Gibéryen, bleift nach ee Moment hei, mir hunn nach en anere Sujet.